Hello everyone, welcome back to Glory English Language Academy. Today we are learning comparatives and superlatives. ရာဝတ္ထုပစ္စည်းတွေနဲ့လူတွေကိုနှိုင်းယှဉ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် comparative plus than ကိုသုံးတယ် For example, my sister is taller than me. A restaurant is quieter than a disco. Comparative rules တွေကိုအသေးစိတ်လေ့လာကြည့်ရအောင်ပါ Adjective, comparative, rule. အတန်တန်ထွက်ရတဲ့ adjectives တွေနဲ့တချို့သောအတန်တန်ထွက်ရတဲ့ adjectives တွေကို comparative ပြောင်းမယ်ဆိုလို့ရှိရင် adjective plus er ပုံစံနဲ့ပြောရတယ် cold, colder, quiet, quieter. e နဲ့ဆုံးတဲ့ adjective ကိုဆိုလို့ရှိရင် adjective plus r, large, larger. y နဲ့ဆုံးတဲ့ adjective ကိုဆိုလို့ရှိရင်y ကိုဖြုတ်ပြီးတော့ i ကပေါင်းပေးရတယ် noisy, noisier. Consonant plus vowel plus consonant နဲ့ဆုံးတဲ့ adjective ကိုဆိုရင် final consonant ကိုနှစ်ကြိမ်ရေးပြီးတော့ e ကပေါင်းထည့်ရတယ် hot, hotter. အတန်ထွက်တဲ့ adjective အများစုကို more plus adjective ပုံစံနဲ့ပြောရတယ် boring, more boring. အတန်သုံးတန်နဲ့သုံးတန်အထက်ပိုရှည်တဲ့ adjectives တွေအကုန်လုံးကို more plus adjective ပုံစံနဲ့ပြောရတယ် expensive, more expensive. အပေါ်က rules တွေနဲ့ကိုက်ညီမှုမရှိတဲ့ irregular adjectives ပုံမှန်မဟုတ်တဲ့ adjectives တွေလည်းရှိတယ် good ကနေ better, bad ကနေ worse, far ကနေ further, further. Superlatives တွေအကြောင်းကိုဆက်ပြီးတော့လေ့လာကြည့်အောင်ပါ group တစ်ခုထဲမှာအရည်အတွက်တစ်ခုတည်းသာရှိတဲ့ရာဝတ္ထုပစ္စည်းတွေကိုပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင် superlatives ကိုသုံးတယ် Maria's spelling is the best in the class. Superlatives တွေ spelling rules က comparatives နဲ့အတူတူပဲဒါပေမဲ့ superlatives ကိုပြောင်းတဲ့အခါအရှိက the ထည့်ပေးရတယ် cold, the coldest. The plus adjective plus est. Nice, the nicest. The plus adjective plus st. Friendly, the friendliest. The plus adjective y ကိုဖြုတ်ပြီးတော့ plus iest. Big, the biggest. Double the final consonant of the adjective plus est. Boring, the most boring. Interesting, the most interesting. ရူကကြတော့ the most plus adjective. Irregular ဆိုရင် good, the best, bad, the worst, far, the farthest, the furthest. Let's call it a day. See you.